Damini debatana sumurung sian saluhut roham, imana mangarajai aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluk na manginang, masuk mahita tuminggut ta sadarion minggu kantate. Edehoma edenai baru di Jahuba. Di pakuling itu hatta dohita marhite-hite buku ulau ni apostel bidu 10 sada. Mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat 10 walu. Ulau ni apostel bidu 10 sada ayat sada 1 10 walu songonon mam hatan itu hatta. Alai di bege akka apostel dohot akka dongan na di Judiaima, naung dohot dohape halak si pelebegu majakon hatani debata. Gabe di badai akka na porsea sia Jahudi ima si Petrus, dong nakok ibana tu Jerusalem akanin nama. Bongok doho hape tu akka halak naso tarsunat jalara mangan dohot nasida. Alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sainin nama. Ujuna martang yang ahu di huta Joppe, huidama di bagasan todiku mijur sada inganan na bidang na maropat suhi tartatan sia gijang rodi joloku. Dongi di nahu panok notii huida madisi akka si opat pat na ditano akka binatang dohot akka na majirir rodi akka pidong na martonga-tonga langit. Jadi hubegema suara nama doktuau hehemaho Petrus siatima pangan ma alaini kuma tok ka Tuhan aidang dung hudai naramun manang nasoyas alai mangalusi masuara ipa dua halihon sia gijang unang ramundok naung ni iasan ni debata rodi tolu hali do masa songoni dongi ditait masaluhut nai muse tu gijang dongi tongon di nasatok kini jong ma tulu halak di jolo ni jabu inganan nami akan disuruh si sian kaisarea madapoton ahu. Alai di doktor di imatu ahu. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudo dongan na onomon. Jadi hubungoti hami ma jabuni halaki. Di baritahon matu hami naung ni ida na suru-suruani jongjong di bagasa jabuna. Nama doktu ibana. Suru ma tuhuta Joppe majau si Simon na margoar Petrus. Hata honon ni ido tu ho hata na tau peluahon ho. Rodi sadok isi ni jabum. Alai mamukka dope ahu marjami tarisi gabe songgok matod di porbadia tunasida. Songon natuhita di mulanai. Di sima huingot hatani Tuhan nam nidokna. Aikdo dididihon si Johannes. Alai tod di porbadia do dididihon Tuhamu. Atong tung margogo maahu mangabak debatan anggodos do hape silua nabi nasa basaho ni debata tunasidam
songon na tuhita akka naunggawe porsia di Tuhan Yesus Kristus. Dungi dung di begina sida hatai. Hohombema gabe dipuji madebata akanin nama asa doho dohape tuhalak si pilibigu di leho debata hamubaun ni roham asa mangulu. Imam sahat ni turputa. Huriana ni haholongan ni Tuhan dilehon debatam hamubaun ni roha. Allah mengaruniakan pertobatan. Dong tabotom akka ragam ni jenis-jenis penyakit. Ima ragam ni penyakit na digwari peradangan. Didokon bronkitis adalah peradangan pernapasan. Adong na digwari frangitis, ima peradangan di tenggorokan. Gastritis, ima peradangan yang terjadi di lapisan lambung. Doa karagam na asing jenis-jenis peradangan penyakit selalu diakhiri dengan tis dan tis. Alai tanpa pola jupangi di kamus, adong dosa ada penyakit na sopola penyakit fisik, alai mungkin dimiliki oleh torop halak, ima na digwari penyakit lebihitis. Songo dia penyakit lebihitison ima merasa diri lebih daripada orang lain. Merasa diri lebih hebat dari yang lain, lebih hitis. Merasa diri gerejanya dianggap lebih baik dari orang lain. Jago do gereja nami, uke do gereja nami ninna di akadomi denominasi akka gereja. Nang dibagasa akka nguluta pe boido medebu hita tu penyakit lebih hitis, merasa diri lebih hebat ataupun lebih daripada yang lain. Songonido na jupak kita na masa di bagasa turpuhon. Akahalak Yahudi bangsa Juda merasa dirinya lebih unggul, lebih hebat daripada bangsa-bangsa lain. Imam akahalak non-Yahudi. Ala merasa narcida lebih hebat sian akka bangsa non-Yahudi. Gabi tubuh ma parholak-kolangan, tembok pemisah di nasida. Ala dirajumi nasida anggu haluauni, ala pinoparni syabarham nasida, baholat tu nasida do haluauni. Tu bangsa Israel tu halak Yahudi, dang sahak noni tu bangsa na asing. Dang taluk bangsa na asing arahonoton layak untuk menerima keselamatan yang daripada Tuhan. Ido upahin mauldo halak Yahudi menerima kehadiran keberadaan ni akka halak na asing. Mauldo nasida marsaor doh di luar ni komunitas ni nasida. Medabu tubagasan lebih hitis. Sian akka bangso na asing. Tan lumobi adong dong
kebiasaan ada ni hajahudion imam taringot tu akka parsubangon di akka ragam ni sipanganon dohot taringot tu naso talukdo akka halak Jahudi rotu bagas ni halak naso Jahudi jalanon Jahudi pe dang boy manang pantang goy moloro tu bagas ni halak Jahudi, dan itu salah satu yang dibenahi ditembus oleh kehadiran Kristus ubasai jok tu hatta Yesus Kristus marsaor mangan dot akka si jalobeo mangan rap manang di tonga-tonga ni bagas ni akka halak na dirajumi si pardusa. Ima najupak kita nang dihuria na parjoloi di tikin si Petrus di son. Alai ala persuruan di debata tu si Petrus marhite-hite pernidaan suatu penyataan na pinapatar ni debata tu ibana. Ima marhite-hite na diida si Petrus sada pamerengan na dipaturun debata ditikimale si Petrus akka jenis-jenis ni ragam ni binatang si opat-pat akka nama jirir jala ridok tu si Petrus asa diseati. Marhite-hite siap pamerengani di pasak debatama marhite-hite pamerengoni aha mana ikon si ulahonon ni si Petrus. Sekalipun apa yang dilihat Petrus itu adalah sulit bagi dia. Mauloi siat tu rohani ibana molo ikon hati-hati batadahon pangam maon. Ai akka siopak-pat akka binatang haram do na di peturune ibanai. Alanima idokon ibana dakya Tuhan hupangan akan isi songoni. Alai rode batama dokon unang dok ramun akka naung ni iasan ni debata. Jala di bidu 10 imana kaning naung Porsea si Cornelius gabe di pasahat debata tu si Cornelius asa mabuan halak tu Joppe asa di si Petrus marjamita jaladung mulak si Petrus tu Jerusalem diboto akka halak Jahudi mana masa di huta Joppe mamitor dipangido ma penjelasan taringo tu aha na masa di si alanido di dokon alai di bege akka apostel ho akka na di Judiaima naung dohot hape halak si pelebegu majakon hata ni debata namaol siya tu bagasa rohani na sida bagi mereka itu tidak layak bagi non Yahudi gabi dibadai na sida ma Petrus dipangido Petrus laho patorakon pertanggung jawaban di bagasan parjupangan ni nasidai jalatan lumobi naung gabi marsaur mardongan ibana tu akka naso Jahudi tu si Cornelius jalar mangan nasi jadi bagas ni halak sipe naliban jala ima na pinatorang ni Apostel Petrus taringo tu namasay molope di patorang ibana taringot tu naturun akka ragam ni jenis-jenis ni binatangi
Dang paula na mangodolhon taringot tu kebebasan di akaragam ni si panganon na naing dohonon na disi. Itu tidak menekankan tentang kebebasan untuk menikmati segala jenis-jenis daripada makanan. Alai sasitong na naing dohonon na disi ima. Dang adong parasingan ni halak Yahudi dohot halak naso Yahudi. Dan adong parasingan ni halak yang memantangkan makanan yang dirajumi haram. Sian halak namangaton na dirajumi binatang haram. Alai sudedo na sida ima halak nados hajongjongan na dijolo ni debata. Semua orang sama di mata Tuhan. Halak Yahudi pei na memantangkan akasi panganon na melakukan tanda sunat sarupa donasida diadopan ni debata. Alanya ha anggo debata didoko dang si idabohi debata. Alai sudedo dihaholongi debata. Maka dadaholan petudu tu akka home kelompok marga baka didokon di pabicar debata do mataniari tu halak natigor do tu akka halak nasi parjahat lapatan ni imam na dihaholongi debatado saluhutna jolma manusia. Songonido nang taringot tu haluaon. Narap taruli do jolma baik Yahudi no naso Yahudi di haluaon na pinarade ni debata molo rade marhamu bau ni roha jala majakon Kristus gabe si palua di bagasan ngoluna. Keselamatan itu adalah bersifat universal. Di paradi doi itu sudah jolma tanpa dibatasi akkahum marga suang songoni dohot akka suku. Jala dada ala nada patupahon parsunatoni asa malua. Dada ala ni akka patiki asa malua. Alai anggo haluauni ima majakon Yesus dohok di bagasan hamubaon ni roha di halak nasi songonido jupang hasisaan ni dosa dohot dapot haluaon. Didok si Petrus manakaning mulai sian ayat 10 onom saat rodi ayat 10 pitui. Di sima huingot hanat ni Tuhan nama dok aik do didiho si Yohanes alai tot dido dididihon Tuhamu. Atong tung margogo maahu mangabak debata anggodus do hape silua songon natu hitam ninna ibana. Lapatan na didong ibana dang haabatan ibana ulaun ni debata. Dang tarabatan ulaun ni debata. Alay molo debatado na marsakap. Debata madokon saut na iko saut di jala ido sakak ni debata tu akahalak si pelebegui iko sahat hata ni debata tu akahalak si pelebegu jala dung di patorang si Petrus na si songoni di dokom ma dungi dung di begena sida hatai hohombe magabi di puji ma debatam akaninda ma asa doh hape halak si pelebegu di leho debata hamubau ni roha asa mangulu imam panidangion ni nasida
taringo tu huaso ni debatado na mangalehon haduauni. Jadi itu bukan untuk mereka sendiri, dada alani parbangsoon, dada alani opuna, alai hak perohati ni debatado mangalehon haluauni sadiri. Jalaho partusima nang tabereng di bagasan minggu tasadarion minggu kantate. Marhite-hite minggu kantate naing marsihohot pamujiot tatu debata. Muji debata marhite-hite eddena ibaru. Mangedehon eddena ibaru tu debata dang pola ikon ganuk tokin mai menciptakan akal lagu na ibaru. Dang pola ikon ganuk hari Minggu basai ikon lagu baru ma parari Kamiso dang i lagu na ibaru. Alai lagu na ibaru imana jupak kita di bagasan turpuhon mamuji debata ala niyaha ala dohok do na parjolo si pelebegu di leho debata hamubaon ni roha. Tuhan menjangkau orang yang bukan Yahudi turut menjadi keluarga Allah di dalam Yesus Kristus. Ukapdo haluauni manang tuisepe ido nagabe edetta pamujiota dohot lasni rohatta nang taida siabagasan turpuhon. Isepe hita bohape si status sosialta ukapdo haluauni di hita. Akahala paradongan manang naso paradongan Jahudi dohok naso Jahudi nakaning namora dohok napogos bawa boru-boru kulit hitam kulit putih semuanya itu ukapdo haluaon tunasida alai asal ma olupa ubahur roha jala porsea di Tuhan Yesus. Alai na paduahon edde na ibaru tu debata na jupak kita siap bagasa turpuhon iko bolong do siap bagasa dirita ima sikap na diskriminatif. Unang maadong na tubuh di rohani akala Kristen madokon orang lain itu tidak layak dan sayalah yang layak untuk menerima keselamatan. Sudedo dapat haluaun. Alani marhite-hite siat turpuho paingotok kita doi jangan menjadi orang yang diskriminatif maradopon halakna asing. Jangan menjadi orang yang eksklusif na tertutup hanya untuk diri sendiri. Alai ketika tertutup hanya memahami diri sendiri, nakani ketika Petrus memberikan penjelasan gabe torang ma di akanasi dan madokon aido dohape akahalak si pilibigwi di parade haluaun. Paingotok kita nang marhite-hite jangan menjadi orang yang eksklusif tetapi menjadi orang yang inklusif. Jangan menjadi orang yang diskriminatif. Nang diedit TPK di dokod do 300 ono pulu siai namar haanggi hita sasude dang mardia ibar manang isepe asing pehatatta nang luakta sadadu amatta itay ngo beninna di dok di edit tay. Napaduahon minggu kantate ede na ibaru na jupak kita siya turpuhon hitape markantate nunga taruli hita di baru tanah uli
gabi akka anak ni debata do hita, gabi akka panea do hita, partohap do hita di harajau ni debata. Inilah yang menjadi sukacita kita. Dot akka edeta olop-olopta las nirohatta di bagasan ngulut taon. Napatuluhon edde na ibaru na jupak kita siya turpuhon. Edde na sopola marhite-hite akasair ni lagu. Alay bohado marhite-hite ngulut taon menjadi sebuah nyanyian yang baru. Ema ngolu yang berdampak, ngolu na marpak korohon di akka na humadya kita. Songonido edde na ibaru na jupang di si Petrus na kaningani. Ngolu nai ema ngolu panidangion na berdampak ala ni akka ulaun, ala ni akka parangena, tarlumowi ala ni pakat tidak kononna di hatani debatan. Totu ido tong nagabi edde na ibaru. Banyak kita dokon edde na ibarui. Dang pola ikosai tiap minggu kita menciptakan edde. Alai sotung lalap kita tahun holani edde ta ke apalagi perpunguan kor. Iko peno tong target paling tidak ba tulu manang opat sa tahun tabba edde. Da olo so arong tabba tiap taukan ngatong nyatong doi edde na ibaru. Alai secara parideon ikon adong ma target nasi songi di akka parpungan yan anggo di helpetion setiap punguan adong do target na saya ditebay do ede tulu satu pat ede setiap tahun na kem ede na ibar alai ede na ibarui na kondrakola disi alai ede na ibarui ima molo gabe ibarudo rohaku marhite-hite edeku jala ibaru rohani halak marhite-hite paridiaku. Itulah nyanyian yang baru. Ibadah ubahin edei adalah ekspresi jiwa. Naharuar siya bagasan roha perbagasan. Naharuar siya bagasan todikku. Ungkapan jiwa saya itulah nyanyian itu. Molo ede puji-pujian kita nyanyikanlah itu sebagai nyanyian puji-pujian. Molo ede songon ungkapan ni hina do ni dosaku saya ungkapkanlah beratnya dosaku itu melalui nyanyianku. Molo ede do nagabe nyanyian penyerahan diri tu debata, marilah kita menyanyikan itu dengan penyerahan diri sepenuhnya kepada Tuhan. Ido ede alani songon naharuar siap bagasa rohado akka paredeon na adong di bagasan ngolutta. Alai anggo ede na umarga naking di bagasa turputon ima ngoluttaon parangeta ngolutta aktivitasta gabi parange na ibaru diadopan ni debata. Di dokon nama dokon nyanyian adalah ventilasi ni toddi. Songo ventilasi do edeh atar songo jabu molo so adong ventilasi na kapengap doi dang adong perputaran ni udara alani kon adong ma akka ventilasi ni itonga-tonga ni bagasi. Songo di nang tarok nakan edei asa unang pol-pol di bagasar rohat taon taring otu akaragam ni pergumulata hamaolon na taadopi dan sukacita kita tidak hanya di dalam hati kita ketika kita bersukacita. Nyanyian itulah yang menjadi ventilasinya. Ibadong tadok nakani edei edde na ibaru
Ima molo ibarudo rohatta na mengidehon. Jala ibarudo nang hala na ubegesa. Molo tabering bukid detay catatan-catatan na ito tabering misadong do naung diciptaho non edeo dedeo tau 1600-an tau 1800-an 700-an. Alay tetap doi up to date menjadi nyanyian baru di Huriatta. Alanyaha alana molo gabe ibarudo rohatta marhite-hite akka parediotai. Nasongon parari kami sa kaya ledang dihilpetiaw nuni. Edeni nasida tu ari minggu naro dihatai nasida ma ahama edeta tu minggu naro. Na cocok edei ima ede dung Yesus maringan diau. Roma guri dokon anggona cocok tu hari minggu da edeta dung Yesus maringan diau. Itu Roma sada ina na say menghandle lagu sada. Unang may edeta dah. Inna ibana menggerutu may ibana dang edeta dang setuju ibana. Alay se di pasaho guruoma atau anggo songoni molo marede do hamuna marede anggo udang do marede. Ene mana. Ba ujung natong ditiki marede nasida ba tarsara-sara medion aidang do binamang hendel lugu sadai. Tarsongol lagu ni ainak kaning kan sudedo nasida menghandle edei suang-suang ni do lansia gabi boy dengan lancar. Ujung nantang do betong ibana. Ujung na ala sodo ibana. Marede sursar maparidion ni ina kamison. Dung selesai par minggu disukum may bara imakan ay basa ng dotto ida gabi siga iditay ay hudok pitu hamuna unang may idita nikudo hape di pasahok kamu idang lomoro hakku mamering si maringan ay mantapacar hudo si maringan diputus so ni mana una jolo jadi hamu may si maringani dang diau si maringan ido ubahid dang ulahu mangideho ni ba. Hape niya molo nunga Jesus maringat di bagasa rohana ba dame marohana. Molo Jesus maringat di bagasa rohana tiur madohot pikiran na haporsyon na. Molo ta edehon hadameon dame manang rohata. Itulah nyanyian mo na ibaru gabe ibaruma rohaku dohot ibaruma rohani halak na magidehosa. Talumobi edde na ibaru ima. Sentero hidup kita ini harus menjadi kemuliaan, pujian kepada Tuhan. Itulah yang menjadi nyanyian baru bagi Tuhan. Amin. Martang yang mahita.